كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Фикъхул-манхӀажи доьшуш, Китабу ссалат, салат дуьйцучу китабехь, Сунану ссалат, ламазан суннаташ дуьйцучу меттехь, тӀаккха хӀайъату ссалати, оцу ламазан хӀайъаташ дуьйцучу меттехь ду вай. ТӀаккха вай дӀадаханчу дарсехь вай ялх, тӀаккха оцу хӀайъаташах ялх суннат дийцира. ВорхӀалгӀачуьнга кхаьчна вай. ВорхӀалгӀа хӀайъат, суннат, иза ат-таъмину, амин алар ду, Ӏинда интихӀаил фатихьа, фатихьат чекхдаьллачул тӀаьхьа, ламазехь. Ва хӀува, и таъмин бохуш дерг хӀун ду, и дийца воллура, ва хӀува ан ютбиӀа къавлахӀу таӀала, ламаз дечо Делан дашна тӀаьхьа дазор ду, валаддаллин бохуш хилла долу, бикалиматин амин бохуш долу, и дош далор ду цо, валаддаллин бохуш долу дашна тӀаьхьа амин бохуш долу дош цо алар. Иза цунах таъмин олу. Ват-таъмину, амин алар, суннатун, суннат ду, ликулли мусаллин, хӀора ламаз деш волчунна. Ламаз деш мел волчунна суннат ду иза, фатихьат чекхдаьллачул тӀаьхьа амин алар, фи кулли салатин, массо а ламазехь. ЯжхӀару бихӀа фил жахӀрийя, цо и чӀогӀа эр ду, фатихьат чӀогӀа доьшучу меттехь. Ва юсирру бихӀа, цо иза къайлаха эр ду, фи сиррийя, къайлаха доьшучу меттехь. Ва яжхӀару бихӀал маъмум, имамна тӀехь ламаз дихкина лаьтташ волчо а и хезаш эр ду. МаьркӀажа ламаз, Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз, оцу ламазашкахь. ТабаӀан лил имам, имамна тӀаьхьа а возуш. Имамна тӀаьхьа вазарна дуьхьа. Ва маӀна амин бохуш долчу дешан маьӀна, истажиб я Раббу бохург, жоп ло, хӀай Дела бохург ду. Равал Бухарис дийцина ва Муслимс дийцина Ӏан Аби ХӀурайратах, Абу ХӀурайратах, радияллаху Ӏанху, анна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам къала, Делан Элчано элира аьлла: «Иза къала ахьадукум», шух цхьаммо аьлча, ва фи риваятин Ӏинда Муслим, Муслиман гергахь долуш долчу риваятехь ду, фи салати, ламаз тӀехь, Фатихьа дешначул тӀаьхьа, амин аьлча, ва къалатил малаикату фис самаи, малайкаша аьлча стигланахь, амин, фавафакъат ихьдахумал ухра, оцу шинах цхьаммо, оцу шинах цхьаъ вокхуьнца цхьаьна диъча, гӀуфира лаху, малайкаш боху амини, ламаз тӀехь амин бохучу, и цу шинна иза цхьаьна нисделча, цхьаьна доьшча, гӀуфира лаху, цунна гечдийр ду, ма такъаддама мин занбихи, цуьнан къинах яханчу заманчохь хьалха даьллачунна оцу стагана гечдийр ду аьлла. Ва равал Бухарис дийцина ва Муслимс дийцина Ӏан Аби ХӀурайрата радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, къала, цо элира: «Иза амманал имаму фа аммину». Имамо амин аьлча, амин ала аша. Фа инна ман, баккъалла и стаг, вафакъа таъминуху, шен амин алара, и цхьаьна диъна волуш волу стаг, таъминал малаикати, малайкаш амин аларца, цуьнца и цхьаьна цуьнан диъча, гӀуфира лаху, цунна гечдийр ду, ма такъаддама мин занбихи, цуьнан къиношха, яханчу заманчохь цуьнгара хьалха даьлла хилла долу къиношна гечдийр ду аьлла. Рава Абу Давуд дийцина Ӏан Аби ХӀурайрата радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, къала, цо элира: «Кана Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча вара, иза тала, ша дешча, гӀайрил магӀдуби Ӏалайхим валаддаллин бохуш долуш долу аят, къала, оцу Элчано олура, амин олура цо. Хьатта ясмаӀа ман ялихи минас саффил аввал, цунна гергахь лаьтташ болу хьалхарчу могӀарчарна и хаза а хезаш. وزاد ابن ماجه, совдаьккхина, тӀаккха оцу хьадисехь цо аьлла: فيرتج بها المسجد, маьждиг тӀаккха дегадора аьлла. Оцу «Амин» бохуш долчу дашца цунна тӀаьхьа асхьабаш иза олий. БархӀазлугӀа долуш долу суннат оцу хӀайаташах: قراءة شيء من القرآن بعد الفاتحة. Фатихьа дешначул тӀаьхьа Къуръанах цхьа хӀума дешар ду, сурат хуьлу я аят хуьлу иза. وتتحقق السنة, тӀаккха суннат кхочуш хуьлу, بقراءة سورة من القرآن مهما قصرت, Къуръанах цхьа сурат дешарца, и мел доцу делахь а, и суннат кхочуш хуьлу, أو بقراءة ثلاث آيات متواليات, я тӀе-тӀе кхо аят дешар. Оцуьнца кхочуш хуьлу и суннат. ومكان استحبابها, и сурат дешар суннат долуш йолу меттиг: الركعتان الأوليان فقط, хьалхара ши ракаӀат ду. فقط бохург изза бохург ду, только бохург ду. من كل صلاة, массо а ламазах, بالنسبة للإمام, имам хьокъехь а, والمنفرد مطلقا, мунфарид хьокъехь а, мутлакъехьара. وبالنسبة للمقتدي, имаман тӀехь ламаз дихкина волуш волу стаг, أيضا, цуьнан хьокъехь а хьалхара ши ракаӀатехь цо Къуръан сурат я аяташ доьшур ду, في الصلاة السرية, къайлаха доьшуш долчу, тӀаккха оцу ламазегахь. أو حيث يكون بعيدا لا يسمع قراءة الإمام, я гена волуш оцу имамо дешар цунна хезаш дацахь, масалан, Ӏуьйра ламаз хуьлу я маьркӀажа ламаз, хезаш доьшуш долу ламазехь имаман тӀехь дихкина ву, дала имаме дешар цунна хезаш дац. Оцу хьолехь цунна деша мегар ду ша Фатихьа дешначул тӀаьхьа сурат я аяташ шена хууш долу. ويسن, суннат ду, أن يقرأ, дешар, ламаз деш волчо, في الصبح, Ӏуьйра ламазенгахь а, والظهر, делкъа ламазегахь а. Ӏуьйра ламаз дечу хенахь а, делкъа ламаз дечу хенахь цо дешар суннат ду, من طوال المفصل, тӀаккха оцу Къуръана ворхӀалгӀачу дакъи чуьра деха долуш долу, деха сураташ дешар. Ал-муфассал бохуш дерг иза السبع الأخير. Къуръанах, тӀаккха Къуръан тӀехьара ворхӀалгӀа долуш долу дакъа ду. ТӀаккха من القرآن الكريم, сийдолчу Къуръанах, хӀунда аьлча لكثرة الفصول بين سوره, аьлча цуьнан суьрташ уьш, царна юкъ-юкъехьа меттигаш йолу дела, уьш доца долуш, сураташ дукха долу дела, тӀаккха بسم الله الرحمن الرحيم бохуш долчу оцу дашца уьш къастийна долу дела. Царех тӀаккха деха сураташ дешар суннат ду боху цо. كالحجرات-ега а тера, والرحمن-ега а тера. وفي العصر والعشاء, малхбуза ламазегахьий, пхьуьйра ламазегахьий, من أواسطه, тӀаккха оцу муфассалаташах юккъера, средний сураташ доьшур ду цо, كالشمس وضحاها бохучуьнга тера, والليل إذا يغشى бохучуьнга тера. وفي المغرب, маьркӀажа ламазегахь, من قصاره, доцанарш, доца сураташ доьшур ду цо, كقل هو الله أحد-ега тера. لحديث النسائي, дийцина хьадис долун дела, عن سليمان بن يسار, Ясар кӀант Сулайманах, عن أبي هريرة رضي الله عنه، قال, цо элира: ما صليت وراء أحد أشبه صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم من فلان. ما صليت, ша ламаз ма ца динера, وراء أحد, цхьаннена а тӀаьхьа, тӀаьхьа дихкина, أشبه, тӀаккха ша тӀех таро еш долуш, тӀех тера а долуш, صلاة, ламазехьара, برسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха أشبه, тӀех тера а волуш и саг ламаз дарехьара, صلاة, ламаз дарехьара, برسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанах. من فلان, цхьана хьенех кал аьлла. Ва гу ду, лууш дерг оцу хьенехка, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарчунах тера дора ламаз боху маьӀна ду цуьнан. فصلينا وراء ذلك الإنسان. Оха оцу адаман тӀехь, оцу стагана тӀехь ламаз дира. وكان يطيل الأوليين. Хьалхара шина ракаӀатехь ши ракаӀат дахдора цо. من الظهر, делкъа ламазах. ويخفف في الأخريين, тӀаьхьара ши ракаӀат доца доьшура цо. ويخفف في العصر, малхбуза ламаз доца доьшура цо. ويقرأ في المغرب, маьркӀажа ламазехь цо доьшура بقصار المفصل, оцу тӀаьхьарчу ворхӀалгӀачу декъах доций сураташ доьшура цо. ويقرأ في العشاء, пхьуьйра ламаз дечу хенахь, بالشمس وضحاها бохуш дерг, والشمس وضحاها бохуш дерг дуьйцура цо, وأشباهها, цунах тера дерш а, цуьнан барамехь дерш. ويقرأ في الصبح, Ӏуьйра ламазехь цо доьшура, بسورتين طويلتين, деха ши сурат доьшура цо боху. ويسن أيضا, иштта суннат ду, أن يقرأ في صبح الجمعة, пӀераскан дийнахь долуш долчу Ӏуьйра ламазехь цо дешар, Алиф, Лам, Мим, Танзил бохуш долу, Саждат цӀе йолу сурат цо дешар, في الركعة الأولى, хьалхарчу ракаӀатехь, وهل أتى على الإنسان бохуш долу, тӀаккха иза, и сурат цо дешар а, في الركعة الثانية, шозлагӀа долуш долчу ракаӀатехь, пӀераскан дийнахь. لما رواه البخاري, дийцина долуш долчу хьадис дуьхьа, ومسلم дийцина а, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Алла реза хуьлда цунна, قال, цо элира: كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, يقرأ, ша доьшу, في الجمعة, пӀераскан дийнахь, في صلاة الفجر, Ӏуьйра ламаз тӀехь, Алиф, Лам, Мим, Танзил бохуш долу Ас-Саждат доьшура цо. وهل أتى على الإنسان бохуш долу, иштта оцу цӀарца дӀадолуш долуш долу иза сурат доьшура цо. ويسن, суннат ду, تطويل الركعة الأولى, хьалхара ракаӀатта, тӀаккха деха дешар, على الثانية, хьалхара ракаӀатта иза сов дешар, и хьалхара ракаӀат дахдар, шозлагӀчул, في جميع الصلوات, деррига ламазашкахь, لما رواه البخاري, дийцина долуш долчу хьадис дуьхьа, ومسلم а, цара аьлла: كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара аьлла. Хьадис дийцинчунах хьааьлла цара иза. يطول في الأولى, хьалхара ракаӀат иза дахдеш, ويقصر في الثانية, шозлагӀа ракаӀат дацдеш аьлла. УьстазлагӀа долуш долу хӀайъат, суннат, التكبير, Аллаху акбар боху дош алар ду, عند الانتقالات, тӀаккха хьо рукуӀе воьдучу хенахь а, юха сужуде воьдучу, шина сужудан юкъе охьахууш, интикъалата, тӀаккха вай ма аллара, сужуде воьдучу, сужудера хьалавогӀуш оцу меттигашкахь. عرفنا, вайна хиъна, أن تكبيرة الإحرام, ламаз дӀадоьхкуш олуш долу Аллаху акбар, بالصلاة, ламаз дӀадоьхкуш олуш долу Аллаху акбар хилар хиъна вайна, ركن, рукна, لا تصح الصلاة, ламаз мага ца мегаш, بدونه, и ца хилча. Иза рукн ю. Амма кхидӀа долуш долу, масалан, ас нийят йи парз делкъа ламаза, Аллахь дуьхьа дан, Аллаху акбар аьлла. И Аллаху акбар алар рукн ю боху. Амма юха цул тӀаьхьа дӀадолуш долу хьуьлла, рукуӀе воьдуш Аллаху акбар алар, сужуде воьдуш алар, сужудера хьалаволуш алар, и Аллаху акбар алара, иза суннаташах ду боху. Цундела боху иза, такбиратул ихьрам дечу хенахь иза алара, иза рукн ю. ТӀаккха لا تصح الصلاة بدونه, ламаз нийса ца хуьлу, мага а ца мега, действительно ца хуьлу, ламаз дӀадоьхкуш хенахь, нийят динчул тӀаьхьа Аллаху акбар ца аьлча. فإذا دخلت في الصلاة, Хьо ламаз чу ваьлча, ламаз дӀа а дихкина, وكبرت تكبيرة الإحرام, ламаз дӀадехкаш долуш долу Аллаху акбар аьлла. يسن لك, хьуна суннат ду, أن تكبر مثلها, цунах терниг ала дезахь, عند كل انتقال, хӀора хьо интикъалехь передвигаться дар бохург ду, делахь кхузахь лууш дерг хӀун ду? ХӀора хьо меттахволу, хьо хьаьжчу хенахь, рукуӀе воьдуш а, сужуде воьдуш, сужудера хьалаваран гергахь а, من الانتقالات. ما عدا الرفع من الركوع, рукуӀера хьалавара доцучу меттехь, хӀунда аьлча рукуӀера хьалавогӀуш хенахь, سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد олу. فيسن, суннат ду, рукуӀера хьалавогӀуш хенахь, بدلا من التكبير, такбир, Аллаху акбар алар, оцун меттана, قول سمع الله لمن حمده. Шена хастам бечуьнгара АллахӀ хезаш ву боху маьӀна ду цуьнан. ربنا, хӀай тхан Дела, لك الحمد, хьуна хастам бу алар. Иза ду суннат цигахь. لما رواه البخاري, дийцина хьадис дуьхьа, ومسلم дийцина а, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, цо элира: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, إذا قام إلى الصلاة, ша ламазан дӀахӀоьттича, يكبر, ша такбир деш, Аллаху акбар олуш, حين يقوم, ша ламазан дӀахӀуттучу хенахь. Иза такбиратул ихьрам ду, вай ма-аллара, рукн ю. ويكبر حين يركع. Иштта ша Аллаху акбар олура цо рукуӀе воьдучу хенахь. ثم يقول, цул тӀаьхьа олура цо, سمع الله لمن حمده, олура цо, рукуӀера хьалавогӀуш, حين يقيم صلبه من الركوع, шен букъ дӀанисбечу хенахь рукуӀера хьала а веана. ثم يقول, цо олура, وهو قائم, ша хьаланисвелча оцу рукуӀера, ربنا ولك الحمد, олура цо. Цул тӀаьхьа, ثم, цул тӀаьхьа, يكبر, Аллаху акбар олура цо, حين يهوي, ша, للسجود, ша сужуде охьавоьдучу хенахь. ثم يكبر, цул тӀаьхьа Аллаху акбар олура цо, حين يرفع رأسه, сужудера ша шен корта хьалаойбучу хенахь, шина сужудан юкъе охьахуучу хенахь. ثم يكبر, цул тӀаьхьа Аллаху акбар олура цо, حين يسجد, ша шозлагӀа сужуде воьдучу хенахь. ثم يكبر حين يرفع رأسه, цул тӀаьхьа шозлагӀа сужудера ша хьалавогӀучу хенахь Аллаху акбар олура цо. ثم يفعل ذلك, цо иза дора, في الصلاة كلها, дерриг ламазегахь, حتى يقضيها, ша иза кхочушдина валлалц. ويكبر حين يقوم, ويكبر, Аллаху акбар олура цо, حين يقوم, ша хьалагӀоттучу хенахь, من الثنتين, ши ракаӀат дӀа а даьлла, цигахь Фатихьат деш, цигахь аттахь дешна, ши ракаӀат дӀадаьлча аттахь дешна ша хьалагӀоттучу хенахь, بعد الجلوس, оцу аттахьан охьахиъначул тӀаьхьа. Иза тӀаккха рукуӀе воьдуш, юха сужуде воьдуш, шина сужуде охьахууш, шина сужуде юкъера хьалавогӀуш, оцу меттехьа Аллаху акбар алара, иза суннаташх ду боху кхо. УьттазлагӀа долуш долу суннат оцу хӀайъаташ юкъехь التسبيح, тасбихь дар ду, سبحان الله وبحمده алар ду, عند الركوع والسجود, рукуӀе вахарна гергахь а, сужуде вахарна гергахь а. وكيفية ذلك, и муха ду аьлча, أن يقول, алар ду, إذا استقر راكعا, рукуӀе вахана хиллачу хьолехь ша сецча, سبحان ربي العظيم алар ду. سبحان ربي العظيم وبحمده эр ду цо ثلاث مرات, кхозза. وأن يقول, ша алар а ду, хӀинца тасбихь бохург хӀун ду дуьйцуш ву хӀара, إذا استقر ساجدا, сужудехь волчу хьолехь ша сецча, سبحان ربي الأعلى وبحمده алар, ثلاث مرات, кхозза. وهذا, хӀара кхозза и алар, أدنى درجات الكمال, дузарна, дуьззина хиларна уггар лахара барам бу. فإن زاد على الثلاث كان أفضل. Оцу кхаанал цо сов алахь, иза деза ду, сийлахь ду, делахь кхаанал сов волуш хилча, Ӏеламнаха пхиъ, ворхӀ, исс, вуьтарангахь эр ду цо иза бахти. انظر الركوع في الأركان, арканашна юккъехь рукуӀ бохучу метте хьажа хьо, цу меттигашкахь кхин алсам цунах довза боху цо. ЦхьайттазлагӀа долуш долу хӀайъат, суннат, оцу хӀайъаташах وضع اليدين, ши куьг диллар ду, على أول الفخذين, тӀаккха оцу голошна уллеш ши настар тӀе, голоша йисте, оцу юьххье ши куьг диллар ду цо. في جلستي التشهد, аттахь деш, ши аттахь деш охьахуучу оцу шина меттехь. وكيفيته, цуьнан куц муха ду? أن يبسط اليسرى, аьрру а куьг дӀадаржор ду цо. ПӀелгаш дӀадоьссина а долуша, нисса къилбанехь агӀор долуша, тӀаккха مع ضم الأصابع إلى بعضها, тӀаккха пӀелгаш вовшийн тӀе тӀехьабдарца цхьаьна. Куьг даьржина доцу, пӀелгаш иштта вовшийн тӀе а таӀийна, нисса куьг хьа а доьссина, нисса охьадуьллур ду, вай ламазехь охьа ма диллира массара а. ТӀаккха بحيث تكون رؤوس الأصابع مسامتة لأول الركبة. Оцу пӀелгийн юьхьергаш уьш нисса а йолуша, оцу голийн юьхьенца нисса а йолуш. ويقبض يده اليمنى. ТӀаккха шен аьтту куьг иза цуьнца буйбийр бу цо, إلا الأصبع المسبحة. ТӀаккха хьажош болу пӀелг боцучунах. И хьажош болу пӀелг, иза указательный палец, иза иштта охьабиллина хир бу цуьнан, дӀабаржина хир бу цуьнан, дӀанисбина. وهي التي, иза, и мусаббихьа, и пӀелг бу иза, تسمى السبابة олу цунах, хьажош болу пӀелг олу цунах, فإنه يمدها, иза хьалха дӀабохуьйтур бу цо, منخفضة, охьатаӀбина а болуш, عند أول التشهد, ташаххуд деша волаваларна гергахь. حتى إذا وصل, ша кхаьчначу хенахь, إلى قوله, шен даше и аттахь доьшуш, тӀаккха إلا الله, أشهد أن لا إله إلا الله бохуш, оцу метте иза кхаьчча, أشار بها, ишар дийр ду цо и пӀелг хьала а айбина цуьнца. إلى التوحيد, тӀаккха иштта АллахӀ цхьаъ хиларна ишар деш, ورفعها, и пӀелг хьала айбар бу цо, ويسن, иштта суннат ду-кх, أن تبقى, и пӀелг биса, مرفوعة, хьала айбина, دون أن يحركها إلى آخر الصلاة, юха и пӀелг меттах а ца хьийбеш, тӀаккха ламаз чекхдаллалц иза ша хьала ма айбарра, буьтур бу боху цо. روى مسلم, дийцина, عن ابن عمر رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шиннан, في صفة جلوسه صلى الله عليه وسلم, и пайхамар охьахаара цуьнан сифат дуьйцучу меттехь, قال, цо элира, ламазан охьахуучу хенахь цуьнан сифат дуьйцуш, قال, цо элира: كان, и Делан элча вара, إذا جلس في الصلاة, ламаз тӀехь ша охьахиъча, وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى, шен аьтту куьг шен аьтту настар тӀе дуьллуш, وقبض أصابعه كلها, тӀаккха оцуьнан оцу шен аьтту куьйга пӀелгаш иштта хьабдеш, буйбеш, царна иштта хьабдеш, буйбеш, тӀаккха وأشار بإصبعه التي تلي الإبهام. Нана пӀелган уллехь болуш болу оцу хьажо пӀелгаца ишар дора цо, ووضع كفه اليسرى, тӀаккха шен аьрру куьг шен аьрру, على فخذه اليسرى, шен аьрру куьг шен аьрру настар тӀе дуьллура цо. ХӀокху дагахь 12-чу хӀайъате хьакхаьчна вай, хӀокху тӀехь таханлерна кхачо йийр ю вай, Дала мукъалахь, Дала вай тӀейогӀучу замане дахахь, диснарш дӀадоьшур ду вай. Дала вайна ца хууш дерг Ӏамадойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀа вайна хиъначуьнца царна Ӏамал ян тавфикъ лойла вайна. Ийман, исламехь садохийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.